Say 2Baba my mentor, I copy him a lot, Peruzzi. If you like, make dem call Lagbaja. One day if you see the man, Amaka disappoint me. Omo, that collabo make sense. Peruzzi talk say na 2Face be him mentor. Na 2Face him dey copy reach tomorrow. So if you listen to Amaka, you go see say even him voice and 2Face, so you no fit differentiate because he say him copy 2Face wella. He no fit deny the fact say 2Face na person wey him believe in well well go reach tomorrow. Na so Peruzzi talk say him be na musician wey sabi so many things about music. No be just to sing, he dey produce, he dey do everything wey musically, he is musically fit. Na somebody go motivate you. Yes. To do something, yes, sir. Everybody na mentor to everybody. Yes, everybody get who dem dey mentor. Mentor, yeah. That is why dem dey always say make celebrity. Even as Davido dey so, na person na motivate am to be musician. Yes. Yes, sir. Even as Burna Boy dey, na person motivate am. Even as Wizkid dey. Now, the reason why I sing my Panya now, na person na motivate me to sing Panya. I beg, I wan know who motivate you. I need to arrest the person. I'm Banky W. Banky. No be that one wey you know, no be your Banky W. Banky W wey dey for Okoko. You get one guy, he get guy. Okay, Banking W. Banking, no be banking. I know am. The next one.